Selâm aleyküm, meraba sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, bugün programmasını devam etesiñiz ve kelecek yarım saat devamında men musafirlerimiznen Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen eñ meraqlı, eñ taze ve eñ tezce acele haberlerni muzakere etmege planlaştırdıq. Onıñ içün keliñiz beraberlikte başlayıq. Eger siz azır olsañız, o zaman başlaymız. Erdoğan ve Putin telefon ile qırımlı mabüsler meselesini muzakere etti. Amerika qanunnen Rusiyeniñ Qırımda diniy basqıntılarını takbih ete. Ukrzaliznıtsâ sıñır keçişi qurulışı boyunca esabat berdi. Studiyada adet üzre sizler içün men Gülsum Halilova çalışam. Yayınımızğa teşrif buyurğan musafirni taqdim etmege azırım, Qırımtatar Milliy Meclis azası Riza bey Şevkiyev. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Nasılsıñız? Allah razı olsun. Yahşısıñız? Allah'a şükür, sağ olun. İşte keliñiz siznen böyle Meraqlı haberlerden başlayıq. Türkiye Cumhurbaşqanı ve Rusiye prezidenti Vladimir Putin Recep Tayyip Erdoğannen telefon subetini keçirgen. KH Media Türkiyede çalışqan hızmetçiligi bildirgenine köre, eki liderniñ Muzakereleri devamında qırımtatarlar meselesi muzakere etildi, hususan, Kreml tarafından işğal etilgen Qırımda ve Rusiye territoriyasında tutulğan siyasiy mabüsler aqqında da eki prezident Recep Tayyip Erdoğan ve Vladimir Putin muzakere etkenler. Telefonnen laf etkenleri vaqıt bu muzakerelerniñ bir qısmı olğan. İşte, Riza ağa, bu siziñ tüşünceñizge köre ne demek, yani Putinniñ Erdoğannen siyasiy mabüsler meselesini laf etmesi? Onı ne demek, bilmem ne aytayım, ne aytmalı, amma pek quvanç haber. Şöyle sorayım, siziñ tüşünceñizge köre, mına şimdi bizni seyir etken siyasiy mabüslerniñ qorantaları olsun, ana-babaları olsun, bu alınğan haberden soñra ümütlenmek kereklermi ya da yoq? Ebet, mutlaqa ümütlenmek kerekler, çünki bu olacaq şey olmalıdır. Men belesem, bütün qırımtatar balalarını, adamlarını boşatırlar. Başqa türlü olarnıñ bu körüşüvden tek bu pozitiv bir mesele çezilgen kibi oldı, Bu tutulğan balalarnı boşatmağa. Onıñ içün balalarnı boşatırlar, inşallah. Yani, siziñ tüşünceñizge köre, siyasiy mabüslerni nasıl şekilde boşata bileler? Zelenskiynen Putinnen alıp barğan muzakereleri neticesindemi ki, biz bilemiz, Zelenskiy ayttı, mına, kelecek Normand körüşüvinde dört aydan soñ Qırım siyasiy mabüsleri aqqında da laf etilecek, ya da Erdogannıñ yapqan areketlerinen siyasiy mabüsler azat etile bile? Bu eki taraflı bir oyun degilmi sizce? Men belesem, Erdoğan bir doğru bir adım yaptı. Çünki Putinnen Zelenskiy kelişken soñ qasevetlene edik, qırımtatarlarnı boşatmazlar dep, oña mına Meclis reisi de çıqış yaptı Feysbukta, böyle laf televizionda qasevetnen. Bu qasevetlerni işitkendirler Türkiyede. Erdoğannıñ qulağına da alıp barğandırlar. O, bir ögdegi bir adım yaptı da, bizim balalar keri qalmağaylar. Çünki olar unutılıp, unutılıp degil, amma keri çekseydiler soñuna dep, soñ onı qaytarmağa daa ağır olur edi. Amma başından bu sualni qoydı, qonuştı, inşallah, olacaqtır. Siziñ tüşünceñizge köre, Erdoğan Putinge tesir etemi? Çünki biz bilemiz ki, Putinge aslında tesir ete bilecek bir qanun ya da halqara bir añlaşma olsun, konventsiya olsun, halqara aslında mahkemelerniñ alğan qararları bile Putinge bir ceetten tesir etmey, o bir olarğa diqqat bile ayırmay. Siziñ tüşünceñizge köre, Erdoğan Putinniñ üzerinde onıñ bir tesiri barmı Erdoğannıñ? Ebet, bardır, çünki olar öz aralarına aman dostluq kibi böyle körseteler bizlerge. Bazıda bir Erdoğan da ayttı, Putin menim dostumdır dep. Olarnıñ aralarına işler, bazı işler bar, olarnı becereler. Onıñ içün, ebet, Erdoğan da tüşünedir, bizim halqımız ne aldadır. O ayttıptı. Tesirli aytqandır, Putin de oña yol açıp berecektir, bizim balalarnı yiberecektirler. Ebet, Putin de Erdoğanğa soñ bir yerde mına seniñ sözüñe baqıp. bu qırımtatarlarnı da boşattım, deycektir. Amma siziñ, siz asılında Erdogannıñ qırımtatarlarğa olsun, Qırımğa, Ukrainağa binaen siyasetine nasıl qıymet kesesiñiz? Çünki biz bilemiz ki, Erdogan işte İlmi ağa, Ahtem Çiygoznıñ onıñ işte tesirinen boşatıldı dep aytmağa mümkün. Lâkin diger taraftan Rusiye Federatsiyasınen ticaret degen bu meseleni devam ettire. Halqara toplulıqnıñ Rusiyege qarşı kirsetken sanktsiyalarına qoşulmay, çette qala. Aksine, olarnen davalaşa, Putinnen dostlaşa. Yani bu siyasette, siziñ tüşünceñizge köre, qırımtatarlarnıñ rolü nasıl olmalı? Bizim rolümiz, bu bek azlıq bir milletmiz, amma Türkiyege ebet millionlarnen qırımtatarlar bardır. Bizler bu bek tesir etip olmaymız, biz tek Özümizniñ alımıznı bildiremiz, Türkiye padişasına da bildiremiz özümizniñ alımıznı, ondan muracaat soraymız, bizge qorçalağa bizim halqımıznı. Ebet, o da tırışa, amma o böyük politikada, geopolitikada çeşit bizler bazı añlamağan şeyleri de bar. Olarnı o becermese, Onıñ artında büyük bir Türkiye halqı bar. O öyle yapmaq kerek adımlar, bu halqı da ondan ayırılmağay, halqı da onıñ işlerin begengey. Onıñ içün oña bek ağır men belleyim, amma bazı işlerge men de bir keskin baqacaq olam, soñ Deyim, ya ne yapayıq, yana da o bizim dostumızdır, Türkiye bizim, Türkiye halqı bizim temelli evelden bir bek yaqın dostlarımız, onıñ içün biz de ümüt etemiz güzel işler yapacağını. Duşmannen dost olğan bizim dostumız ola bilemi? Ya da bunı dostluq dep adlandırmaq mümkün degil, Putinnen Yoq, bazıda, bazıda bilesizmi, Duşmannen bir dostluq yapıp da, o duşmannı da bazı bir daa bir yaramazlıqlardan tutubiledir. Öyle şeyler de olmaq mümkün. Em tarihlerde baqsañ, öyle neler de bar. Ve asıl işte köremiz, siyasiy mebusler meselesini köterdi, laf etti ve bu demek aslında bizler içün böyle parlaq, güzel bir signaldır. Menim bilgenime köre, Erdoğanğa siyasiy mabuslerniñ cedvellerini bergen ediler, doğrumı? E, bergendirler, men o qadar haberim yoq, ebet. Mustafa ağa qayd etken edi, Erdoğanğa siyasiy mabuslerniñ cedvellerinen, isimlerinen cedvelni bergen ekenler. Men ise şunı qayd etmege isteyim, sayğılı dostlar, ekranlarıñızda rejissörlarımız telefon nomerasını köstere şimdi. Eger sizni meraqlandırğan bir de bir sualleriñiz peyda olsa, canlı yayında bu studiyağa telefon açıp, bu suallerni seslendirmege imkânıñız bar. Men eminim, böyle sualler, elbette ki, er bir qırımtatarında mevcuttır. Mevcut vaziyette ve diger meselege keçer ekende şunı qayd etmege ister edim, işğal etil, vaqtınca işğal etilgen territoriyalar sualleri boyunca nazir Oksana Kolâda Birleşken Milletlerniñ Baş Assambleyasında işğal etilgen Qırımda insan aqları ile bağlı problemler aqqında tarif etti. Keliñiz, onı diñleyik. İşğal etilgen Qırım territoriyasında qanunsızca yerli ealini tutalar, siyasiy, etnik ve diniy esasta insanlarını taqip eteler, ukrain mektepleri qapala, ukrain ve qırımtatar menligini ğayıp eteler. Rusiyeniñ işğalci akimiyeti ve ilmiy institutları Ukraina medeniy mirasını yoq ete. İşte men bu sualni er kesge berem, zaten endi millionlarca bu sual berildi, beş yıldan, beş yıl devamında aslında bu Birleşken Milletler olsun, başqa halqara teşkilâtlarda qırımtatarlarnıñ aqları ile problemlerini aydınlatmaq, endi vaqıt keçe de bunı aytalar ki, işte kelecekke bir şeyler bularnı aydınlatmaq, yapqan, yapmaq, lâkin kelecek kete, ne vaqıt tesirini körecemiz? Bilesizmi, böyle sualler bizim böyle böyük dünya baqılğan yerlerde Birleşme Halqlarınıñ povestkalarına bizim halqqa tüşmek çoq ağırdır. Onıñ içün yıllarnen, yıllarnen, mına beş-altı yıldan beri Bu bizim sualimizni kötere-kötere, neyse, anda başladılar bu etmege. Mına doquzıncı dekabrde qarar çıqardılar, boşatqaylar Qırımnı. Soñundan. Mına, yarın olacaq yana olarda bir toplaşuvları, anda qarar, rezolütsiya çıqacaqtır. Qırımtatar halqlarınıñ haqları qorçalamağa, o da bir tesirli bir rezolütsiya olacaqtır. Ana, böyle Ne vaqıt körecekmiz bunıñ neticelerini, hulâsalarını, tesirini? Eger de bu OON, OONnıñ Çaresi olsa eken, amma yoqtır asla bir, özleriniñ orduların ögge yiberse ekenler, rezolütsiya çıqarğan soñ barıp becergeyler, yerine ketirgeyler, olur edi tez. Amma olarnıñ qanunlarına boyuna, menim bilgenim kibi, bir ükümet razı olmasa, o böyle ordunı qullanmağa olarnıñ aqqı yoq. Onıñ içün tek rezolütsiya çıqaracaqlar. Rezolütsiya artından, o, ebet, Rusiye yana becermeycek bir şey, diñlemeycek, sanktsiyalarnı yana da keskinlettirecekler, daa bir yañı sanktsiyalar çıqaracaqtırlar. Yani siz ümüt etesiñizmi ki, bu sanktsiyalar küçleştirilecek Rusiyege qarşı? Çünki şimdi aksine sözlerni eşitemiz. Aksine, yani alıp taşlamaq Yoq, olar küçlenir, küçlenir. Çünki Rusiye bir böyük bir oyunlar başladı. Mına Normand körüşüvden soñ olar propagandistlerin baqqanda, olarnıñ politologlarını diñlegende, Rusiye sanki azırlana bir basqınlıq yapmağa Ukrainağa. Em öyle bir ordularını azırlay, em açıqtan bazı bir belli politikleri de aytalar, özlerini tutmay, añlaysızmı? Belkim de qorquzadırlar, öyle şey de bar politikada, amma söz diñlemegen bir ükümet olğanın bildirdiler dünyağa. Endi şey, baqın, yarın da ya da qırımtatar halqınıñ haqqın içün çıqsa rezolütsiya, Yana da Rusiye bir şey yapmasa, men belesem, yana bir qattı sanktsiyalar çıqaracaqtırlar. Bizge başqa türlü ümüt etmege başqa yollar yoqtır bugünge köre. Amma da olar açılatacaqlar, açılatacaqlar. Olar, bilesizmi, politikleri öyle qorquzalar, sanki Avropanı olar on künçe basıp alırlar. Ukrainanı bir aftace, başta Ukrainanı ayta ediler, şi Avropanı on künçe basıp alırlar, NATOnıñ ordusı asla quveti yoq dep başladılar aytmağa, ebet açlatalar Amerikanı, Amerika şi Amerika ve Avropa ükümetleri de bu şeyge açlanıp bir neler adımlar yapacaqtırlar. Amerika aqqında da biraz keççe laf etermiz. Men bilesiz, şunı soramağa isteyim, işte halqara teşkilâtlar aqqında laf yürsetkende mende böyle sual peyda oldı. İşte, keçken prezident üküm sürgeni vaqıt ekseriyetnen qırımtatarlar halqara teşkilâtlarnıñ bu kibi toplaşuvlarına barıp, Qırımda aq bozğunlıqları aqqında tarif ete ediler. Qırımtatarlar degende men Meclis azalarını aytam, işte Meclis reisi olsun, Mustafa ağa Cemilev olsun ve ilâhre. Ve demek, Tış işleri nazirliginen bizim böyle ittifaqdaşlıq degen munasebetlerimiz bar edi. Şimdi, ğaliba, böyle ittifaqdaşlıq yoqtır Tış işleri nazirliginen, doğrumı añlayım? Çünki ekseriyetnen halqara teşkilâtlarda beş yıl evelsi olğanı kibi şimdi qırımtatarlar çoq iştirak etmey. Yani bulunmay böyle resmiy eyyet olaraq. Siz bu beş yıl eveli aytasızmı, bugünge baqqanda? Bugünge baqqanda, e, çünki beş yıl evelsi qırımtatarlarnı daa çoq celp ete ediler, ğaliba, menim fikirimce, belki yañlışam. Ebet, beş yıl evelisi yañı başlanğanda er kes ayaqqa turğan edi. Aslında Poroşenkonıñ vaqtında. Er şey yerine kelecek dep böyle bir ne bar edi, ruhumız köterik edi, amma soñ tuta-tuta bu alğa keldik. Men bilesem, böyle dış işleri bakanlıqlarınen beraber çalışmaları, onı da yerine ketirmek mümkün. Men bilesem, bunı Meclis taraftan baqmaq kerek. Çünki mına keçken Tış işleri nazirliginen daa çoq böyle ittifaqdaşlıq bizim munasebetlerimiz bar edi. Şimdiki Tış işleri nazirliginen öylemi ya da planlaştırıla, ya da öyle degil? Bilesizmi, daa öyle ne iş men duymadım. Eveli Klimkin olğanda bir yaqınca edik, körüşüvler keçire edik. Şey, yañı adamlar kelgen soñ o qadarlıq iş alıp barılmay. Onı yana da, belki de, bizim özümizniñ qabaatımız da bardır. Barıp qapını qaqmaq kerek, körüşmek kerek, tırışmaq kerekmiz, bu işlerni kötertmege devam etmege. Bu qapını sizmi qaqmaysıñız ya da yañı akimiyet pek böyle istekli degil? Men duymadım, olar yoq degenlerin öyle duymadım. Onıñ içün bizler, bizler azçıq aktivce yapmaq kerekmiz. Men öyle, men er zaman bir iş, o bir iş olğan soñ, yapılmağan ya da yasalacaq iş olğan soñ, men başlayım kritika özümden başlayım. Qabaatnı özüñden. E, qabaatnı özümden başlasam, soñundan bir nege soñuna, eger men onı qabaatlap başlap da netip laf etsem, bir iş olmaz. Onıñ içün deyim, bizim qabaatımız olmalıdır, bizler tırışmaq kerekmiz. Amma soñ qapunı qaqqan soñ, laf etken soñ, kelsek mına sizde otursaq, siz sorasañız soñ ne oldu, men aytacam da, barğan soñ ne olğanın, olar da diñleycekler, ebet. Lâkin menim bilgenime köre, kendi Qırımtatar Milliy Meclisi yerinde turmay, faaliyetini devam ettire, olsun Romaniyağa, işte keçenleri Refat ağa Çubarov böyle bir ziyaretnen eyetimiz barğan ediler, andaki işte İç işleri devlet adamlarınen körüşmeler oldı. Mında Frenkistan elçiliginen körüşmeler oldı. Bunıñ aqqında ne aytarsız? E, Frenkistan elçiliginen de körüşmege oturdıq, qonuştıq. Bayağı bir neler, endi men de bir-eki söz qoştım, bilesiñ, men bir öyle bir Diplomatik belkim degildir, duydum. Amma men ayttım, qırımtatarlarnıñ bir lafı bar, evelden kelgen, Qazaq dostuñ olsa, baltañı beliñe bayırlı tut. Soñ oña da dedim, siziñ de dostuñız o oldu, Baltañıznı beliñizden çıqarmañız, dep böyle Soñ ne cevap berdiler? ayttım. E, küldi, yetti, oña tercime ettiler. E, amma ne qadar oña diñleycek, yapacaq, onı saqındırdım. Bu dostluqtan güzel iş çıqmaz, onıñ içün muqayt oluñ, dedim. Ve Amerika aqqında laf etmege sizge söz bergen edim. Keliñiz o meseleni de biraz muzakere eteyik, çünki Amerika Birleşken Devletleriniñ kongressmenleri Co Vilson ve Emmanuel Kliver Kongresske diniy ceetten serbestlikni, Ukraina territoriyasında diniy ceetten serbestlikni destek etken böyle bir qanun leyhasını, demek, kirsettiler Kongresske onıñ baqılması içün. Keliñiz, kongressmenler bu mesele etrafında ne aytqan, nasıl bu meseleni izaatlağan, diñleyik ve devam eteyik. Kreml, Rusiyede olğanından daa da çoq ve deşetli şekilde işğal etilgen Qırımda diniy ceetten insanlarnı taqip ete. Rusiye akimiyeti halqara gumanitar uquğını ve diniy serbestlikni qorçalav ve sayğı mesüliyetlerini boza. Beş yıldan berli Rusiye qanunsızca territoriyalarnı işğal etip, Donbassnıñ bir qısmını nezaret ete ve terroristik örgütlerni destekley. Kremlniñ hızmetçileri diniy sebeplerden insanlarnı hırsızlap, olarğa işkenceler yapa. İşte böyle kongressmenler qanun leyhasını kirsetken, siziñ tüşünceñizge köre qabul etilecekmi? Birincide men bu adamlarğa maşşala deyim, çünki dünyada musulmanlıqqa qarşı çoq büyük hatalar yapıla, ucumlar yapıla. Mına, alıñ, Kitayda şi neler yapılalar uygurlarğa qarşı. Bular şi ögüne alıp bu Evelden başladılar bu lafnı bizim halqımız içün, çünki bizim halqımızğa da böyle yaramazlıqlar yapmağa Rusiye taraftan mümkündir. Bir yaqacaq olsalar ateşni, bu din taraftan başlarlar. Olarnıñ politikası öylendir. Onıñ içün böyle keçirgen soñ, men bilesem, bunı, bu qararnı alacaqtırlar. O da bir Qırımnı boşatmaq, o da Qırımnı, halqımıznı qorçalamaq dep bir rezolütsiya olacaqtır, men bellesem, qarar çıqar. Eger Avropanıñ devletlerine baqsaq, e, bundan evel Türkiyeni laf ettik, olarnıñ er birisi Rusiyenen alış-veriş munasebetlerinde, Yani özleriniñ menfaatlarını birinciden tüşüneler, bu aşikâr, mında gizli de bir şey yoq zaten. Lâkin siziñ tüşünceñizge köre, Amerika bularnen qıyaslanğanda bizge daa çoq dost canlısımı ya da yoq? Amerika bizge baqqanda degil, Amerika Bizge degil de, Avropa devletlerine, Avropa, Türkiyege. Avropa devletlerine baqqanda, o, o, men bilesem, o az bir şey açuvlana, çünki Avropa devletleri bazı bir işlerde birleşip Amerikağa qarşı çıqqan kibi ola, añlaysıñmı? Onı, nu, qarşı çıqmaya, çıqmaq degil, amma narazılıq bildirmek yapalar. Meselâ, mına, Makron böyle bir neniñ, NATOnıñ miyine çalışmay dep böyle neler aytıp başladılar. Onıñ içün, ebet, Amerika tüşüne, yana da bir beceri, beceramasa Avropanen beraberliknen o özü bu işlerni alıp baracaqtır. O bir zaman Rusiyağa yol bermez, o Avropanı qolğa alğay, dünyanı qorquzğay ve Amerikağa soñ ücüm etkey. Onıñ içün oña yol bermez. O soñğı instantsiya, men öyle tüşünem. Amma men belesem, o olğancez Avropa ükümetleri de bu beraberlik yana o tüşünip yapıp bir işler becerecektirler bu Rusiyanı toqtatmaq içün. Aslında qırımtatarlarnıñ temsilcileri olmağan yer yoqtır. Biz er yerde aqiqaten de özlerimizniñ problemlerimiz aqqında aytamız, tarif etemiz. Lâkin mına Amerika meselesine qaytsaq, anda da qırımtatar halqınıñ temsilcileri bar. Men yañlışmasam, Birleşken Milletler yanında Arslan bey Ümerov aqqında aytam. Qıymetine, areketlerine ve faaliyetine nasıl qıymet kesesiz? Men o, bu işlerge qıymet kesip olmayım, çünki bizim toplaşuvlarda men bu laflarnı işitmedim. Onıñ içün belkim bir reis bilgen işler yapıladır, ya da Mustafa ağamız bilgen işler, menim bile toplam yerlerge aytılğanın duymadım. Siz er vaqıt Qırım meselesi etrafında Budapeşt memorandumınıñ imzalağan devletleriniñ toplaşması aqqında kerek olğanını aytasız. O, anda Amerika Birleşken Devletleri aqta söz kete, İngiltere, demek Rusiye, Ukraina ve daa soñradan qoşulğan da bir qaç devlet mevcut, Frenkistan da şularnıñ sırasında. Siziñ tüşünceñizge köre, yaqın zamanda böyle fikir kerçekleşe bilemi ki, Zelenskiy de aytqan edi, yañı bir format toplamaq kerek Qırım meselesi boyunca. Bu mesele boyunca belki Milliy Meclis bir faaliyet kösterir de daa da çoq faaliy olması içün bu toplaşuvnıñ areketler yapılır. Mutlaqa bu nege men işanam, em bekleyim. Endi beş yıldan beri bu laflar kete. Qısmet olsa, Yahşı, şey, Ukraina prezidenti de onı añlap başladı, laf etip açıqladı tilinden. Normand formatı dört ay bekleycekler ya ne olsa da, o öz yolunen yürecek. Amma ondan evel, mına şu yañı yıldan başlap ya da yañı yılğa başlamaq kerek, kötermek kerekler Budapeşt memorandumınıñ formatın ya da bir ploşçadka açmaq kerek, ya da bir OONda bir diñlev yapmaq kerek, nasıl bu becerdiler bu ükümetler, ne içün bu alğa qaldı bu Ukraina, soñ soñu ne olacaq bu dünyanıñ, işanç qalacaqmı? Bu qalğan dünyalar, dünya ükümetlerine, böyle böyük ükümetlerge, Amerika, Velika, Velika, eto, Böyük Britaniya ya da anda Qıtay da imzalağan edi, Frankistan da imzalağan edi. İşanç qalmadı adamlar nelerge, ükümetlerde. Şey, men belesem, er kes gizli olsa da başladılar yader silâhnı yaratmağa. Em kimseni de kimse toqtatıp olmay. Bir kün olacaq, bilgi çıqacaq bular, er kes duyacaq, soñ bir qorquv peyda olacaq bütün dünya ükümetlerde, bütün dünya halqlarğa. Çünki o üç-dört yerde olsa o silâh bir, amma bir on beş, 20 ükümetlerde olsa, tolsa ükümetler bu yader silâhı, bilmem, bek havflı bir nede yaşacaqmız. Bek, bek tez, çoq ihtimalı bar cenk başlağanı. A böyle cenk başlasa, ğayıp, bütün dünya da ğayıp. Ebet. Onıñ içün olar bir tırışıp, bu Budapeşt memorandumınıñ bir ploşçadkamı, bir forummı, bilmem, ne yapa, ne adı ne qoyacaqlar, başlasınlar laf etmege. Biz Meclis taraftan bir muracaat yapmaq kerekmiz. Ukrainağa. Amerikağa, Büyük Britaniya, Qıtay imzalağan ve OON, OBSE, Avropa ükümetlerine Meclisten bir muracaat yapmaq kerekmiz. Ya Meclis toplaşuvlarında bu muzakere etilemi? bu mesele? E, etilgen edi, amma Meclis adından böyle ne çıqmağan edi, yazıq ki. Bir Kongress adından bir ne çıqacaq edi, azırlağan edim men bu proyekt rezolütsiya, soñ onı deñişmek kerek, bir şey yapmaq kerek, amma soñun men bilmem ne oldı. Amma mutlaqa yapmaq kerek. Ondan da başqa, Zelenskiynen körüşmek Tırışmaq kerekmiz, bir meclis gruppasınen, oña da mutlaqa bir normal basqı yapmaq kerekmiz, bu Budapest memorandumı yapmaq kerekmiz, köterge de tezce baqılğay. Başqa, bilesiñ, yuridik taraftan Ukrainanı böyle qorçalamaq, qurtarmaq yoqtır. Endi bu cenk başladı, bular bir şey yapalmaydı. Amma yuridik taraftan memorandumdan başlasalar, men belesem, daa büyük sanktsiyalar olur, Rusiyeni öyle bir ne duvarğa teberip tutarlar, o bir şeyler yapmaq kerek olacaq. İşte, yapılacaq bazı bir şeyler aqqında da laf etmege ister edim. Ondan evel ise şunı qayd etmege isteyim bizim seyircilerimiz içün, Çanğar ve Kalançak keçit noqtalarınıñ qurulışı ve andaki hızmet merkezleriniñ qurulışı aman-aman yekünlendi. Bu aqta Ukrzaliznitsanıñ reisi Evgeniya Kravtsova bildirdi. Keliñiz, diñleyik. Dört ayda eki zemaneviy vaqtınca keçit noqtaları, Çonğar ve Kalançak keçit noqtalarınıñ qurulışı Ukrzaliznıtsâ içün tek nevbetteki vazife degil, şeref vazifesidir. Er kün qurulış boyunca beyanatlar alam, tarif etem. Rejim zonaları on beş noyabrden berli çalışa. Daa memuriy hızmet berüv merkezi, avtostantsiya, aydavcılarğa raatlıq içün ev kibi hızmet merkezleri de azır. Bir qaç künden Ukrzaliznıtsâ nevbetteki işlerini bitirecek. Bundan soñ tek bürokratik sualler qala. İşte bu keçit noqtalarınıñ qurulışı aqqında çoq, endi çoqtan aytalar, lâkin bunı Zelenskıy prezident olaraq seçilgeninden soñra ne içündir böyle tez yapıldı da dep aytmağa mümkün, çünki ondan evel Poroşenko devamında bu mesele aqiqaten de çoq uzun bir müddette muzakere etile edi. Bu ne demek sizce, halqqa daa yaqınmı prezident, halqnı daa çoq tüşünemi ya da ne? Yoq, eger bu bu işlerni yapqan, becerip yapqan soñ, ebet, halqnıñ tüşüngeni belli ola. O, onıñ tüşüngeni nasıl bilecekmiz? O, halva, halva, halva dep onı bir şey olmaz. Çünki bazıları ayta, işte, ne biz Qırımnen endi sıñır quramızmı dep. Yoq, yoq, o başqa laf. Bilesizmi, halqımız anda-mında qatnaylar. Qırımtatar halqı da, ukrainler de. Onıñ içün onı, olarğa raatlıq bermek kerekmiz. Menim soylarım kelgende er zaman ağlanalar, deyler, Rusiye tarafqa er şey normal, navesler bar, tualetler bar. Ya bizim tarafqa kelgende bu çöl içine, çamurlar içine qalamız, bu nasıl şeydir dep, ebet, olarğa ağırlıq kele. Riza ağanıñ aqrabalarına selâmlar yollaymız. Endi raat keçe bilesiñiz. Ukrzaliznitsa reisleriniñ bildirgenine köre, aman-aman yekünlendi, demek, anda qurulış işleri. Men şunı sizden soramağa ister edim, endi Keçit noqtasına keçtik ya, keçit noqtası ile çoq meraqlı bir mesele bar, siz añladıñız, yürüş aqqında aytam. Qırımğa yürüş demek ilân etti Qırımtatar Milliy Meclisi. Baracaqsızmı? Ebet, baracaqtırıq. O, endi, men belesem, Meclis azaları ögde olmaq kerekmiz, reisnen beraber. Qorqmaysıñızmı? Biz, biz qorqa, qorqmay ögde olmaq kerekmiz. Amma er kim qorquvın bir yerge saqlamaq kerek de, amma halq ögüne qorquvın köstermege olmaz. Yani siz bu yürüşni destek etesiz, doğrumı? Ebet, onı destek etem, men qoşulam bu işke. Men bu neni on beş senege çıqarğan edim mecliske, amma o zaman öyle qulaqqa asılmaydı, belkim daa azırlıq yoq edi. No, Allağa şükür, şimdi bu qarar çıqtı. Becerip, becerip cemaatnı toplap barsaq, baracaqtırmız. Yani endi qarar çıqtımı ya da daa tüşünesiñiz, böyle bir qatiy bir qarar bar? Yoq, Meclis reisi endi çıqıp ayttı böyle olacağını. Tek kün kesilmedi. Kün kesilmegeninde biz az bir şey baqayıq, ögreneyik, nasıl bu. İş yürecek de, oña köre baqayıq. Bu mesele, menim añlağanıma köre, Milliy Meclis azaları etrafında böyle bir toplaşuvda muzakere etildi. Bundan soñra qarar çıqarıldı ve Refat ağa bu aqta ilân etti. Men şunı sormağa isteyim sizden, ya siz bunı nasıl köresiz, nasıl olacaq? Ukraina keçit noqtasından, yani memuriy keçit noqtadan bufer zonağa kirip, bufer zonadan Rusiye keçit noqtalarına mı yüreceksiñiz, andan mı keçeceksiñiz ya da nasıl olacaq bu, men pek añlamayım. Mesele halq toplaşuvına belli baqacaq. Eger mesele 10 biñ adam kolonna böyle ketse, bir 10 biñ adam köz ögüne ketiriñ, olarnı kimse tutıp olmay. O 10 biñ adam er şeyni keçip barıp Aqmescitke de barır, barıp da doğru Şmidtağa barıp meclis azalarınıñ Binağa, meclis binağa binasına. kelip çalışmağa başlar. Eger mına böyle çoq çoqluq olsa. Ya toqtañız, anda de-facto Rusiyeniñ qanunları çalışa. Eger anda insanlar kirse, hususan siz, misal olaraq, siz tutma imkânları da bar da. Ebet. Bilmeyim, ateş açma imkânları bar, telükeli bir mesele bu. Ebet, er şey yapmaqları Ya mümkün. maqsat nede öyle olsa, eger böyle telüke olsa? Biz böyle çoqluqnen barsaq, tırışsaq, ebet, olar tutacaqlar. Olar başta silâhnı töpege atıp qullanacaqlar. Belkim de bazılar, er şey olmaq mümkün. Amma da o zaman bütün dünya başından baqacaq bu kolonnanıñ ketkenin. Bütün neler dünya nelerin agentstvoların buyurtamız. O zaman OON taraftan, OBSE taraftan, Avropa taraftan er kes kelip onı körecektirler. Dünya yana da başqa bir köznen baqacaq bizim problemamız. Yani bu problemağa celp etüv Bizim aktsiyası. problemamız, bilesizmi, halq, halqımıznı qorçalamaq. Çünki halqımız böyle alda qaldı. Milliy Meclis azası Riza Şevkiyev studiyamıznıñ musafiri edi. Büyükten büyük teşekkürler. Biz ise bu bölükni yekünlemek mecburiyetindemiz. Sayğılı arqadaşlar, bir qaç daqqadan Zaman informatsion programmasını qırımtatar tilinde seyir etiñiz. Körüşkence. Сьогодні у Прайм Даниленко Маруся Звіро.